thomkep phlikep bang tangka le vardam hedi, lang kejun abar khai dui. Ta la-an aklem one, la-an aning keheno ma. Haladak ke EM de ai ne komat aksi do abang le klemdam ta heno ni ke mati. Ta non EM manset rat chopathe vek amonit ta la klemdam ingtung te. Abinong abang ke pilo, Monsing Timung ke hai ke lapuson a-ot lo, monit atum ke kaiketa dukpikpik ni. Dukpikpik lo pulotangte kaiketa Monsing Timung aphansi, o sar, o arnam pu laphansi chikihur ko. Ane akaprek kedam helo, lalo ke mati. Lasi, rat atum amethang methang kereng avarsai dolo pulotangte, anuttin acharja vrepo, atum avarsai dokoklo pulotangte, alangphan ke kroikredetpo. Lasi kaphere ke mati. Lasi lason pen kali, lason pen le rat aphan ke kapakroi nangji kali. Neli kamatha abang ke lalo, nangli methang keklem kedam mesen angthek chepaklang. Rat ke kroivekji lake. Kroivekpo. Isi example kemenei abang ke Delhi along Arvind Kejriwal atum aphan ason ke kekroi pi apotlo, athema rat aphan abang ke kopima kenangji abang ke alangli langthek pamelo. Lasi batai batai ta bang dak pehailo. Lason thakthak si neli abang ke rat aphan kether kehap pine kangchek pensi pine kebai pensi ke kachobai pensi neli ke vote mo pine chohang mo pu neli mathathe. Neli keklem kedam angthek chepamesen pensi Hamren arat aphan kaiketa me neliphan nangpakroiji aphan abang ke neli kaiketa me klemji, lahelo neli kamatha abang ke. Lapen dak pini dak nangchetongdun atum an aphan pini dak Monsing Timung kehai aphan kekroi ke arat atum an aphan neli ahin pen abang ke ning aklong pen ning samjep pen suri suri kachoro kardom pajirlo lapen dak Hamren a-constituency pen abang ke APHLC asong ke kehailo lapen Monsing Timung kehai abang ke lake rem-etlo. Lahelo. APHLC pahai nangma. APHLC pahai nangma. Ya, neli nangtum abarim dingsi along klem abang pulo. Lasi labangso aputhak nanglitum kopi athe kopi ni toi pensi ani APHLC mate Angtong Ingti Kathar inut songjapo kemanji abang pu aphan nanglitum alo labangso along nanglitum chepal ke. Kadokave media korte atum asame neli pen isi atum nangchoro ba. Ahok lo itum chengsi arni December achiklo ahut pen itum itum aphan ke candidate nangken pini. Lapen laso aputhak Monsing Timung aphan itum kekroikre. Lapen alang along chedondunlo pu pen ek social media kadokave along ta viral pik. Tame sai jokje kopine pen alangli ticket chelongloklo lasi netum jitu aning kehang jitu kachepaidun Kerlong Kibe alang abang ke longledetlo lasi netum ke keha kecheng pen ta pu jitu Kerlong Kibe jongsi netum ticket longlelo pute netum ke iphi kachirui ke chiruirelo. Athema alang ke komatne amonit ason kali, jitu non ingchek kong homat padok homat ere dia pu amonit kali, jitu kelang selum lang net net laso abang si mandet titi. Lasi non itum Hamren arat, jitu Hamren amosi arat, itum PS Ingkoi ra si do, itum dak kachetong ta kadokave tiap ta Dirar Lok, Archom Rong, di Phongchangre, Limsika Langyungso, Rong Karbi Rong Chingdon, Harlong Chebadak la, Langsudo le Prime Middle, Bolong alahai ta chetong labo. Lasi netum jitu avote, jitu netum itum along klem rapet itum bang, kom kom ta bang korokho, bang sarong korokho, bang suri thom arat do, itum tangkrak atum an, lasi itum, non itum kachetongdun candidate longledetlo, si netum puthot BJP asong pen chi-ongdun sitame chi-ong nangkoklo. Tangte nangtum labangso, non labangso nangtum BJP asong nangchi-ongdet pen aphi, nangtum non APHLC aphan kepahai dunji aphan nangtum ko-an avote pensi nangtum pahai ponji? Lake netum pen ta chethanbomlo je netum dak inut banghini a-division ke-en kali, ne a-division ke-en kali, kadokave mane chingvai sar pen netum dak chingvai sar pensi netum pulo, netum ke APHLC jongle plus lo pulote APHLC kehailo, Congress plus lo pulote Congress kehailo, te netum ke Mongol Sing Timung inut aphan ke nangnelo lapen along damdunlo pusi pulo netum APHLC along plus lo, Angtong Ingti Kathar along alangli ke. Kedamtang asami nelitum ke polsi ningkan krep ningkan ingkoi do-et aphi sitame nelitum ke lasonsi dobomlo sitame candidate nang-arpiji pusi nelitum BJP pen Ser Rongpi Bey aphan nelitum nangchetoi nangtoidunpo pusi nelitum ta mane ticket nangkipiponpo pusi nelitum la-an Hamren rumot ti kintu kintu bijili si nelitum anuttin ta isipet nelitum do nang pusi ajoinesi pini arni ke nelitum aphan ticket nangkipipedet pulote nelitum ke Mongsi Timung aphan ke nelitum ke kaparep mar-eprat po. Ade labangso aphi nangtum parem, jitu kaparemji along nangtum jitu so-arlo asong pen nangtum kemang pon kopi asong pen. Nelitum thang ason ta avelo mane mesen nangpo nelitum ke keklem kedam mane Hamren homosti chingthur nangpo, tovar pen lang nohoi anta nelitum aphan nangpi nangpo, sakuri anta nangpipon nangpo. Iti one ta.